Shalom, selamat petang dan salam sejahtera bagi Anda yang ada di rumah maupun di mana juga Anda berada saat ini. Kita percaya bahwa kehadiran Anda untuk bersatu dengan kami untuk memuji memuliakan Tuhan. Kita pasti bahwa ada kuasa Tuhan yang mengalir atas tubuh, jiwa dan roh kita pada petang ini. Amin. Dan sebelum kita memulai pujian dan penyembahan kita di hadapan Tuhan melalui online, terlebih dahulu mari saya mengajak Anda semua untuk berdoa. Mari kita berdoa di hadapan Tuhan. Haleluya, karabashiki andaraba kuraba kalabaraba baba baba. Kiandaraba kalabaraba shiki andaraba kuraba kalababa baba baba. Kiarayandara baraba karabashiki andaraba raba jadi. Oh rabashiki andaraba kuraba kalababa baba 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 baba. Horiandara bakaraba raba jadi. Oh terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus Tuhan. Buat kasih yang begitu besar bagi setiap anak-anak pada petang hari ini. Mari Bapak, mari Roh Kudus, sekali lagi kami mengundang kuasa-Mu mengalir di tempat ini untuk menyucikan, menguduskan setiap tubuh, jiwa dan roh kami Bapak. Agar kami yang lemah dikuatkan, yang sakit Engkau yang menyembuhkan. Segala kuasa apapun yang bukan daripada-Mu Bapak pada petang hari ini. Kami bersatu, kami mematahkan, menolak, menghancur dalam nama Tuhan Yesus. Dan kami yakin dan percaya Bapa bahwa hadirat dan kuasa Tuhan mengurapi kami, memulihkan dan menyembuhkan kami. Sehingga kami memiliki damai sejahtera daripada-Mu Bapa. Begitu juga dengan saudara kami di mana juga mereka berada pada saat ini. Kami percaya Roh Kudus, tangan Tuhan tidak kurang panjang untuk menjamah dan menguatkan mereka. Menyentuh hati, jiwa dan roh anak-anak-Mu. Agar mereka juga persiapkan untuk menyertai dalam pujian dan penyembahan. Mari Bapa saat ini tundukkan hati kami. Karena agar kami benar-benar mengerti akan kehendak dan rencana-Mu dalam kehidupan kami. Melalui pujian dan penyembahan kami mengerti bahwa Engkau Tuhan yang berbicara kepada setiap kami. Baik yang ada di rumah maupun kami yang ada di tempat ini ya Bapa. Kami bicara Roh Kudus Tuhan bahwa tangan Tuhan yang berdaulat menjamah dan memberikan kami kemenangan demi kemenangan. Sukacita baru yang mengalir atas tubuh, jiwa dan roh kami. Terima kasih Yesus Tuhan. Terpujilah nama-Mu karena hanya nama-Mu yang layak dipuji dan dimuliakan. Dan nama-Mu Tuhan yang berkuasa yang memberikan kami sukacita di tempat ini Bapa. Terima kasih Bapa. Biarlah dari awal pertengahan hingga akhir pujian dan penyembahan kami ini Bapa. Kami serahkan semuanya hanya di dalam nama Bapa kami Yesus Tuhan. Kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Terpujilah nama-Mu Tuhan. Hanya Dia yang layak dipuji dan disembah. Amin. Mari kita memuliakan Dia. Mari kita mengagungkan Dia. Mari kita bersorak-sorak lagi nama Tuhan. Terpujilah nama-Mu Tuhan. Kuat dan penuh kemuliaan. Satu suara kami nyatakan kebesaran-Mu tetap selamanya.
Nyata kuasa Tuhan di tempat ini, amin. Amin. Karena Dia yang memberikan kita kuasa untuk mengalahkan kuasa-kuasa kegelapan yang coba mendekati kita, yang coba melemahkan kita. Karena kita adalah anak Tuhan yang lebih daripada pemenang, amin. Amin. Mari kita memuji Tuhan sekali lagi. Kuasa dan Raja mulia menaklukkan musuh di bawah kakiku. Amin. Ku pakai kuasa dan Raja mulia. Bila Allah ada bersamaku, siapa jadi lawanku? Sungguh besar kau Tuhanku, Engkau merisai hidupku. Ku berdiri dengan iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Haleluya, terpujilah namamu. Diberi kuasa dan Raja mulia, menaklukkan musuh di bawah kakiku. Pakai kuasa dan Raja mulia. Bila Allah ada bersamaku, siapa jadi lawanku? Sungguh besar kau Tuhanku, Engkau merisai hidupku. Ku berdiri dengan iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Sekali lagi. Sungguh besar kau Tuhanku, Engkau merisai hidupku. Ku berdiri dengan iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Sekali lagi. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Terpujilah Engkau Tuhan, karena Engkau adalah Raja segala raja. Amin. Engkau yang berdaulat dalam hati kami, jiwa dan roh kami. Sungguh besar kasih Tuhan dalam hidup kami. Karena Engkaulah segalanya bagi kami Tuhan. Amin. Engkau yang mengurapi hati kami, jiwa dan roh kami dengan kasih-Mu yang begitu besar Tuhan. Sehingga kami benar-benar menikmatinya. Kasih-Mu, kuasa-Mu, dan hadirat Tuhan saat ini. Terima kasih Yesus. Selamanya Engkau Tuhan. Selamanya Engkau yang terindah dalam hidup kami. Karena Engkaulah segala-galanya bagi kami. Apapun persoalan, apapun cabaran kami, Yesus segala-galanya jawaban bagi hidup kami. Haleluya, thank you Lord. Kau Bapa yang mengasihiku, kuasa-Mu memurnikan
Kaulah segalanya. Kaulah segalanya Di dalam hidupku, di dalam hidupku. kerajaanmu datanglah. Kerajaanmu, kebenaranmu, itu bagianku. Kaulah yang ku pandang, Kaulah yang ku pandang selama hidupku. selama hidupku. Mengasihimu, memuliakanmu, Bapa dan Raja. Sekali lagi katakan, kaulah segalanya. Kaulah segalanya Haleluya Tuhan. di dalam hidupku. Oh, Kerajaanmu, kebenaranmu, itu bagianku. Kaulah yang ku pandang, Kaulah yang ku pandang selama hidupku. Mengasihimu, memuliakanmu, Bapa dan Rajaku. mengasihimu, Mengasihimu, memuliakanmu, Bapa dan Rajaku. mengasihimu. Mengasihimu, memuliakanmu, Bapa dan Rajaku. Haleluya, haleluya. Iya Ramaya Dalale. Iya Engkau yang termulia, segalanya bagi kami. Yesus Tuhan Raja damai. Kiara baba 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 yelele. Shikiara baba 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 yelele. Kiara baba yelele. Kiara baba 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 yelele. Oh, Rama yelele. Kau segalanya Tuhan. Terima kasih Yesus. Kaulah segalanya Di dalam hidupku, kerajaanmu, kebenaranmu, itu bagianku. Kaulah yang ku pandang
kasih Roh Kudus. Begitu indah sekali hadirat-Mu pada petang hari ini. Sehingga kami benar-benar menikmati hadirat-Mu yang luar biasa. Sehingga kami yang lemah dikuatkan, kami yang sakit disembuhkan, kami yang lemah rohani dibangkitkan kembali. Sehingga kami melihat betapa Engkau Tuhan begitu dahsyat dan luar biasa dalam hidup kami. Kami baca Roh Kudus pada petang hari ini. Engkau mengurapi setiap anak-anak yang ada di rumah maupun kami yang ada di tempat ini ya Bapa. Sehingga kami dapat membuka mata hati, telinga dan mata-mata kami untuk mendengarkan suara-Mu, bisikan-Mu dalam kehidupan pribadi lepas pribadi kami. Apapun tantangan, cobaan, cabaran dalam kehidupan kami, darah Yesus yang berkuasa atas hidup kami. Karena Engkaulah segalanya bagi kami. Engkau sanggup mati di kayu salib untuk kami. Karena Engkau sanggup menebus kami dari segala dosa dan kesalahan kami. Sehingga pada hari ini Tuhan, kami diperdamaikan oleh Engkau Yesus. Karena Engkau Tuhan adalah Bapa kami. Dan kami dilayakkan untuk memanggil Engkau Bapa ya Bapa. Maka kami menjadi anak Tuhan yang lebih daripada pemenang. Terima kasih Yesus. Terima kasih Roh Kudus Tuhan, haleluya. Dan sebentar nanti Bapa, kami mau mendengarkan firman-Mu. Mari Bapa, jadikan firman-Mu ini sebagai rema bagi kehidupan kami pada petang ini. Dan Engkau jamah saudara kami, hamba-Mu yang menyampaikan firman-Mu. Dan firman yang disampaikan pada petang ini menjadi kekuatan bagi tubuh, jiwa dan roh kami. Dan kami yakin dan percaya, kami diperkuatkan kembali, kami segarkan kembali. Selepas kami mendengar akan firman-Mu. Terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus. Dalam nama Tuhan Yesus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Shalom, selamat petang. Dan kita menjemput pengkhotbah pada petang hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Shalom saudara-saudaraku. Selamat bertemu kembali secara online hari ini. Memang kita ada pengharapan bahawa kamu adalah dalam keadaan sihat dan diberkati. Puji Tuhan kamu ada bersama kita dan kita berucap syukur pun untuk tim yang telah melayani kita dalam pimpinan pujian dan penyembahan tadi. Dan saya berharap saudara-saudaraku ada merasa hadirat Tuhan menyertai kamu. Ya. Dan seterusnya hari ini kita mau membawa kamu beberapa pengumuman yang boleh dikatakan penting bagi kita supaya kita tahu apa yang akan terjadi dalam 2-3 minggu yang akan datang ini. Nombor satu ialah berita baik tentang operasi pejabat gereja. Kita sudah buka pejabat gereja sahaja, bukan untuk ibadah fizikal, tetapi memang untuk pekerja-pekerja dalam gereja kita buka. Kamu boleh datang untuk membawa persembahan kamu atau ada pertemuan secara appointment ya dengan tim pastoral kita. Dan memang antara saudara-saudara kita, kamu pun ada persoalan tentang bila akan dikembalikan kepada ibadah fizikal. Tunggu ya, pengumuman itu akan datang pada minggu-minggu yang di depan kita. Ya, seterusnya kita ada berita baik tentang pembaptisam. Apakah pembaptisam ini? Ya, dan kerana dalam norma baru ini kita mau mengadakan dan menguji cara kita mengadakan pembaptisam air. Ya, dan kita akan anjurkan satu pembaptisam air dan kita menghadkan pembaptisam ini kepada 10 orang sahaja. Okey, ini adalah ujian test kit ya, test kit kita. Ya, dan ini telah dirancangkan untuk diadakan pada 5 hari bulan Disember. Ya, kalau kamu mau dibaptis, sila isikan borang pembaptisam dan hubungi. Kalau kamu tidak tahu dari mana untuk dapatnya, hubungi tim pastoral kita. Dan adanya tarikh penutup kerana kita mau persediakan pertemuan dengan kamu tentang kelasnya dan juga persediaan yang harus diadakan sebelum kamu melalui pembaptisam air. Ya. Berita baik seterusnya ialah tentang perayaan Hari Kanak-Kanak. Yang akan diadakan atau dianjurkan pada 23 hari bulan Oktober. Ya. Dan oleh sebab itu saudaraku,
Ya, ini adalah satu pertemuan hari kanak-kanak yang sangat-sangat istimewa. Ya, sila isikan borang yang sudah adanya dalam WhatsApp group sekolah minggu kanak-kanak. Ya, dan ini adalah satu perayaan di mana kanak-kanak walaupun atas talian memang ada caranya untuk ada interaktif, ya, supaya mereka akan diberkati, dan juga kita akan berusaha untuk menghadiahkan setiap kanak-kanak yang dapat menghadiri perayaan ini. Dan juga saya mau menggalakkan kamu untuk jemput kawan-kawan di sekelilingi jiran-jiran kamu untuk sertai perayaan hari kanak-kanak ini. Okay, seterusnya, yang terakhir ialah tentang pemberian barang terpakai. Ya, mungkin anda yang ada mau adanya, kita telah mengumpulkan pakaian-pakaian yang terpakai ini, dan mungkin diperlukan oleh dewasa lelaki, kaum ibu-ibu, kanak-kanak. Kita sudah adanya, tetapi kita perlukan kamu hubungi tim pastoral kita supaya kita boleh aturkan kamu datang untuk pilih dan ambil barang-barang terpakai ini. Ya, so ini adalah pengumuman setakat ini, dan harap kamu akan diberkati kerana kamu ambil bahagian. Amin. Dan seterusnya kita mau siapkan hati kita untuk mendengar dan menerima firman Tuhan. Amin. Hari ini adalah hari yang sangat indah untuk kita bersama-sama dengan firman Tuhan, ya. Dan pada permulaannya, waktu saya merenungkan siri kita tentang Injil Markus, ya, khasnya tentang memiliki fikiran Yesus. Waktu saya membuat persediaan, saya membaca ayat yang pertama dalam pasal 13 dan ayat kedua. Dan saya tersinggung dalam hati saya tentang, ada satu gambaran yang sangat cantik. Ya, dan itu adalah bait Allah yang telah dibangunkan oleh Salomo. Daripada gambaran itu kita lihat, wah, cantiknya. Sungguh besar dan kukuh, ya. Dan ini adalah tercatat dalam firman Tuhan, ya, dalam Markus 13 ayat 1 sampai 2. Inilah peristiwa yang terjadi ketika Yesus keluar dari bait Allah. Seorang muridnya berkata kepadanya, "Guru, lihatlah betapa kokohnya batu-batu itu dan betapa megahnya gedung-gedung itu." Lalu Yesus berkata kepadanya, "Kau lihat gedung-gedung yang hebat ini? Tidak satu batu pun akan dibiarkan terletak di atas batu yang lain. Semuanya akan diruntuhkan." Sebutan seperti ini, ya, waktu mereka lihat bangunan yang besar itu, bait Allah yang sungguh indah itu, Yesus katakan, ini semua akan dibinasakan atau diruntuhkan. Dan ini merupakan salah sesuatu yang kita lihat pada pendahuluan firman ini. Bagaimana kita miliki fikiran Yesus? Kita mau belajar daripada Injil Markus. Khasnya dari pasal 13 dan 14 yang saya mau berbicara dengan saudara-saudara petang hari ini. Nombor satu, kita lihat bahawa dalam Markus 13, secara garis besar, adalah permulaan tentang khotbah akhir zaman. Dan kita lihat bahawa sebutan Yesus dengan muridnya pada awalnya memberitakan kepada kita bahawa bait Allah yang sangat indah itu akan dibinasakan atau akan diruntuhkan. Dan waktu itu, ya, Yesus memberikan kita sedikit tentang apa yang akan terjadi. Dan garis besar ini ada 3 bahagian. Nombor 1 ialah permulaan penderitaan daripada ayat 3 sampai 13. Seterusnya kita lihat bahawa adanya siksaan berat dan Mesias yang palsu. Ayat 14 sampai 23.
Dan sebagai pengakhiran, pasal 13 ini adalah kedatangan anak manusia. Ayat 24 sampai 37. Pembacaan pasal 13 ini menumbuhkan sesuatu. Ya, yaitu ada ulangan perkataan yang memberikan kita satu amaran atau memberikan kita satu penarikan perhatian. Mari kita lihat beberapa petikan pasal firman ini. Markus 13 ayat 5 sampai 9a. Kita baca bahawa adanya sebutan demikian. Maka mulailah Yesus berkata kepada mereka, waspadalah supaya jangan ada orang yang menyesatkan kamu. Akan datang banyak orang dengan memakai namaku dan berkata, akulah dia. Dan mereka akan menyesatkan banyak orang. Ayat 7, dan apabila kamu mendengar deru perang atau kabar-kabar tentang perang, janganlah kamu gelisah. Semuanya itu harus terjadi, tetapi itu belum kesudahannya. Sebab bangsa akan bangkit melawan bangsa dan kerajaan melawan kerajaan. Akan terjadi gempa bumi di berbagai tempat dan akan ada kelaparan. Semua itu barulah permulaan penderitaan menjelang zaman baru. Tetapi kamu ini hati-hatilah. Dalam sebutan ayat ini ada 3 perkataan yang saya telah tunjukkan kepada kamu dalam perkataan warna merah, iaitu karena waspadalah, janganlah kamu gelisah dan hati-hatilah. Seterusnya dalam pasal 13 ayat 23, Yesus terusnya katakan, hati-hatilah kamu. Aku sudah terlebih dahulu mengatakan semua ini kepada kamu. Ayat 33 sampai 37 katakan di sini, hati-hatilah dan berjaga-jagalah. Ayat 35, kerana itu berjaga-jagalah, sebab kamu tidak tahu bila manakah tuan rumah itu pulang. Dan pada tahap yang terakhir, ayat 37, apa yang ku katakan kepada kamu, ku katakan kepada semua orang, berjaga-jagalah. Kalau kamu perhatikan seterusnya, kamu akan lihat bahawa mesej yang utama, ya, adanya beberapa perkataan. Berwaspadalah, hati-hatilah, berjaga-jagalah, jangan kamu gelisah. Ini menunjukkan 8 kali adanya sebutan seperti ini, 8 kali berjaga-jagalah. Apakah mesej yang utama tentang masa depan kita? Inilah ulangan Yesus kepada anak-anaknya. Ulangan Yesus kepada pengikut-pengikutnya. Miliki fikiran Yesus yang pertama yang kita mau lihat ialah, tidak kira apa yang disebut oleh Yesus, amaran yang diberikan, fokus kita bukan pada pada yang sudah lalu atau yang akan datang. Yesus adalah seorang yang hidup bertujuan, saudaraku. Oleh sebab itu, kalau kita mau memiliki fikiran Yesus, kita harus pun adanya tujuan dalam hidup kita. Kerana kenyataan Yesus bukan untuk menetapkan tarikh yang dia akan kembali. Kerana dia ada sebut dalam Injil-Injilnya, pada akhirnya waktu itu dia pun sendiri tidak tahu. Hanya Bapa Surgawi kita tahu. So, oleh sebab itu fokus kita bukan tarikhnya, tetapi untuk memberikan kita satu sikap keyakinan terhadap rencana Tuhan. Kalau kamu baca tentang apa yang disebutkan dalam buku Markus 13 ini, ya, kamu katakan, inikah betulkah ini berita baik? Kerana fikiran ini memberitakan kepada kita adalah amaran-amaran tentang apa yang akan terjadi. Ayat 9 katakan, kamu akan diserahkan kepada majlis agama dan kamu akan dipukul di rumah ibadat. Dan kamu akan dihadapkan ke muka penguasa-penguasa dan raja-raja kerana aku, sebagai kesaksian
bagi mereka. Ayat 11 katakan, kamu digiring dan diserahkan. Katakanlah apa yang dikaruniakan kepadamu pada saat itu juga, sebab bukan kamu yang berkata-kata, melainkan Roh Kudus. Waktu saya merenungkan pembacaan firman ini, katakan, betulkah ini adalah berita baik bagi kita? Kamu akan diserahkan dan dipukul, kamu akan digiring dan diserahkan kepada penguasa-penguasa pada hari itu. Lagipun ayat 12 dan 13 katakan, waktu kamu dikhianati atau dibenci oleh keluarga, diserahkan untuk bunuh. Firman Tuhan kata, mereka yang tahan sampai kesudahan akan selamat. Mungkin kamu, saudaraku, fikir, betulkah ini adalah berita baik? Pertempuran kelihatan seperti sudah kalah kan? Kerana ini bukan berita baik. Kalau saya datang kepada kamu dan katakan kamu akan mati, kamu akan meninggal, akan diseksa, akan dibunuh. Adakah itu berita baik? Tetapi saudaraku, kalau kita miliki fikiran Yesus, kita harus adanya sikap keyakinan terhadap rencana Tuhan. Kan kamu kenali bahawa rencana Tuhan selalu membawakan kebaikan. Dan oleh sebab itu seterusnya kita lihat bahawa walaupun pertempuran itu kelihatan seperti sudah kalah, tetapi inilah persediaan untuk kemenangan dalam peperangan muktamad. At the end, we are the victors. Pada akhirnya, kamu akan menjadi pemenang. So, sikap yang kedua kita lihat untuk memiliki fikiran Yesus ialah penderitaan dan penyiksaan Yesus dalam tangan pemerintah Roma dan pihak keagamaan Yahudi menunjukkan apa? Sikap kepercayaan terhadap autoriti dan atau kuasa Tuhan. Yesus telah menubuatkan atau meramalkan bahawa kita akan menjadi orang yang akan diseksa. Kita akan menjadi orang yang menderita. Tetapi sikap kepercayaan kita terhadap kuasa Tuhan mesti dibandingkan dengan apa yang Yesus sendiri menghadapi. Dan kita akan mengkajinya selepas ini. Tidak kira apa yang dihadapi oleh Yesus, saudaraku. Dia sudah tahu dia akan menghadapi penyiksaan. Dia akan dihina, dia akan dikhianati. Dia akan dibunuh lagi. Tetapi dia masih pergi. Mengapa? Dua perkara, saudara. Kalau kamu mau tahu sikap kepercayaan kamu terhadap kuasa atau autoriti Tuhan, kamu mesti kenali siapa yang menguasai situasi dalam masa depan kita. Siapa yang menguasai situasi, siapa yang menguasai masa depan kita. Nombor dua, kita harus kenali tujuan Tuhan Allah kita. Pasti tidak berubah. Amin. Oleh sebab itu, saudaraku, sikap kepercayaan kita terhadap kuasa atau autoriti Tuhan merupakan fikiran Yesus yang kita harus memiliki. Inilah kesimpulan yang saya dapat daripada buku Markus pasal 13. Bagaimana kita memiliki fikiran Yesus seterusnya? Dan kita baca dalam buku Markus 14, peristiwa yang utama sebagai satu garis besar. Saya akan lihat dan mengkaji. Pengkhianatan Yesus dirancang. Nombor dua adalah perjamuan malam terakhir Yesus. Nombor tiga adalah pergumulan Yesus di Taman Getsemani. Nombor empat, pendakwaan Yesus di hadapan mahkamah agama. Waktu saya renungkan tentang bagaimana kita harus memiliki fikiran Yesus waktu kita
menghadapi cabaran hidup. Kan musim ini, ramai di antara kita ada banyak persoalan tentang masa depan kita. Saudaraku, kita tidak tahu apa yang ada di depan. Tetapi untuk Yesus, dia tahu. Dalam buku Markus 13, dia sendiri telah meramalkan atau menubuatkan bahawa dia akan menghadapi masalah yang besar. Dia akan menghadapi penyiksaan. Dan waktu kita belajar membaca Markus 14, proses itu kita akan mengkaji secara teliti. Dan mungkin perjamuan malam terakhir itu adalah sesuatu yang kita laksanakan sebagai peringatan tentang Yesus, kematian Yesus, kesaliban Yesus. Dan itu adalah perkara yang seringkali kita mengingatkan saudara waktu kita ada jamuan kudus, perjamuan kudus itu. Tetapi waktu saya renung tentang memiliki fikiran Yesus dalam Markus 14, ya, perkara yang ketiga kita lihat ialah di Taman Getsemani. Kita tahu bahawa itu adalah masa selepas dia ada berjamuan dengan murid-muridnya. Selepas itu dengan hati yang sangat berat, dia pergi ke tempat dipanggil Taman Getsemani. Waktu saya baca dan saya renungkan, saya lihat bahawa itu adalah satu dipanggilkan medan peperangan. Itu adalah medan peperangan rohani. Dan Yesus membawa 3 orang yang terdekat dengan dia. Muridnya yang terdekat siapa tu? Petrus, Yakobus dengan Yohanes. Dan pasal 14 ayat 33 kita lihat bahawa waktu Yesus membawa ketiga-tiga muridnya bersamanya, ia sangat takut dan gentar. Boleh dikatakan pada waktu itu mungkin tahap stres levelnya sudah tinggi sangat. Dan dia perlukan orang di sampingnya, dia pilih 3 orang yang terdekat dengan dia. Saudaraku, kita digalakkan jangan bersendirian. Kerana waktu kamu menghadapi perkara-perkara yang sulit, yang susah, kamu perlu adanya dorongan daripada rakan-rakan kamu. Keluarga-keluarga yang terdekat. Dan inilah kita lihat daripada tauladan Yesus. Contoh daripada waktu masa-masa yang susah itu, dia membawa 3 orang bersama dengan dia. Firman Tuhan katakan Yesus takut dan gentar. Banyak kali kita fikir, Yesus adalah orang yang kuat. Orang yang kuat pun ada perasaan takut, saudaraku. Dan inilah masa diuji. Adakah dia adanya penuh keyakinan terhadap Bapa Syurgawi? Yesus berbicara dengan 3 muridnya, katakan, hatiku sangat sedih seperti mau mati rasanya. Itulah perasaannya. Dan ini menunjukkan kepada kita apa? Kemanusiaan Yesus, saudaraku. Seringkali kita kata Allah, dia adalah Allah pencipta semesta alam. Mungkin dia tidak ada perasaan, tetapi kita lihat kemanusiaan Yesus waktu dia menghadapi perjalanan yang akhirnya mau ke salib. Adakah dia rasa tenang, happy saja mau pergi ke salib? Tak ada. Dia ada perasaan takut dan gentar. Dan dia hatinya katakan, hatiku sangat sedih.
So it's okay saudara, waktu kamu rasa gelisah seperti itu. Kamu pun manusia. Tetapi kalau kita miliki fikiran Yesus, apakah yang mengubahkan situasinya? Situasinya tidak berubah, dia masih akan pergi ke salib. Tetapi apakah yang mengubahkan perasaannya? Kita lihat waktu doa. Ayat 36 katanya, Ya Abba, Ya Bapa. Seruan yang sangat intim saudaraku, Abba Bapa. Tidak ada yang mustahil bagimu. Ambillah cawan ini daripadaku. Dia mau. Daripada segi kemanusiaan Yesus, dia mau cawan ini diambil keluar daripada apa yang dia harus tanggung. Tetapi dia masih tunduk. Masih tunduk kepada apa? Tetapi dia katakan, janganlah apa yang aku kehendaki, melainkan apa yang engkau kehendaki. Not my will, but your will. So, oleh sebab itu saudaraku, kalau kita mau memiliki fikiran Yesus, kita harus berjaga-jagalah dan berdoa. Pertempuran dalam medan peperangan rohani itu adalah peperangan di antara daging dengan roh. Dan murid-muridnya yang bersama dengan dia. 3 kali Yesus pergi doa balik dia, mereka apa? Tidur. Dan ayat 38 katakan, berjaga-jagalah dan berdoa supaya kamu jangan jatuh ke dalam percobaan. Roh memang menurut tetapi daging lemah. Oleh sebab itu, walaupun kita harus berjaga-jaga dan berdoa, kita harus bersungguh-sungguh dalam doa. Yesus kata, duduklah di sini sementara aku berdoa. Ia maju sedikit dan berdoa. Lalu ia pergi lagi dan mengucapkan doa. Dan pada akhirnya pada ayat 41, kemudian ia kembali ketiga kalinya. Sudah 3 kali dia pergi. Dia bersungguh-sungguh berdoa. Mengapa dia berdoa? Kerana dia mau menerima kekuatan untuk meneruskan tujuan hidupnya. Saudaraku, miliki fikiran Yesus yang ketiga ialah untuk bersungguh-sungguh dalam doa. Seterusnya kita lihat fikiran Yesus, miliki fikiran Yesus keempat. Waktu dia di mahkamah agama. Kita tahu apabila kita baca seterusnya tentang apa yang Yesus menghadapi. Itu adalah penyiksaan yang kurang adil. Dia ditangkap, dia disalah tuduh, ada orang yang mengengkal dia. Tetapi waktu kita lihat atau perhatikan apa yang kita baca dalam firman Tuhan, dia dipersoalkan. Ayat 61 dikatakan, tetapi ia tetap diam dan tidak menjawab apa-apa. Dia tidak cari peguam. Tak payah. Orang yang tidak bersalah tidak takut. Tidak takut dituduh. Orang yang tidak bersalah, mereka tidak takut ditangkap. Dan walaupun ini adalah penyiksaan yang kurang adil dalam ayat 64b, kita lihat, lalu dengan suara bulat, mereka memutuskan bahawa dia harus dihukum mati. Disalah tuduh kesaksian orang-orang yang tidak benar. Tetapi Yesus diam. Mungkin apa yang boleh dikatakan menghancurkan hati Yesus ialah seorang yang terdekat dengannya, yaitu Petrus. Yang telah
adanya kesempatan mengakui Yesus di depan orang ramai. Dia kata, saya tidak kenali dia. Ayat 71 katakan, maka mulailah Petrus mengutuk dan bersumpah, aku tidak kenal orang yang kamu sebut-sebut ini. Dia telah menyangkal Yesus. Ada orang yang terdekat dengan Yesus, murid. Yang sering kali katakan, saya akan berterusan dengan kamu sampai akhirnya. Saya rela mati untuk kamu. Tetapi apa yang terjadi? Penyangkalan Yesus adalah daripada orang-orang yang berdekatan dengan dia. Dan saudaraku, dalam hidup, proses hidup kita, kadang-kadang kita pun menghadapi perkara seperti ini. Saya bukan kata hidup kita sempurna, tidak. Dan kadang-kadang orang yang mengkhianati kamu adalah orang-orang yang terdekat kamu. Orang yang boleh dipercayai. Tetapi kamu telah boleh ditikam dari belakang. Saya tidak tahu saudara, tetapi waktu saya menyediakan renungan firman ini, saya telah lihat bahawa penyangkalan Yesus oleh Petrus dengan betul-betul ya. Saya tidak salahkan Petrus ya. Ini adalah proses hidupnya. Tetapi saya mau menimbulkan perkara ini kerana ditikam daripada belakang oleh kawan yang terdekat adalah satu-satunya perkara yang sangat-sangat mengecewakan hidup kita. Kawan yang kamu boleh katakan, saya percaya kepada kamu, dia yang mengkhianati kamu. Dia seperti orang yang ambil pisau dan tikam kamu dari belakang. Oh. Saya rasa Yesus menunjukkan kita bahawa waktu kita menjalani perjalanan rohani ini, mungkin kamu akan dikhianati oleh orang-orang yang terdekat. Tetapi waktu kita memiliki fikiran Yesus, tahap yang keempat itu, pada akhirnya penyiksaan itu akan berlalu. Buku Ibrani pasal 4 ayat 15 katakan di sini, sebab imam besar iaitu Yesus yang kita punya, bukanlah imam besar yang tidak dapat turut merasakan apa? Kelemahan-kelemahan kita. Sebaliknya sama dengan kita, ia telah dicobai, hanya tidak berbuat dosa. Ini memberikan saya apa? Kesenangan dalam hati kau kerana Yesus telah turut merasakan kelemahan saya. Dia sudah turut merasakan apa? Kekecewaan hidup. Dia sudah turut merasakan, sakitnya pisau yang ditikam di belakang saya. Tetapi sebaliknya, sama dengan kita, walaupun dia dicobai demikian, dia tidak berbuat dosa. Dan inilah pengharapan saya waktu saya melayani, terus berusaha untuk melayani Tuhan. Mengapa? Karena saya ketahui bahawa Yesus pada akhirnya adalah pemenang. Amin. Dia adalah lebih dari pemenang. Dia sudah menangi, mengatasi segala kekecewaan, kegagalan dan penindasan. Dan buku Roma 8 ayat 37 katakan dia telah menjadikan kita lebih dari pemenang. Dia sudah menang dan dia kasih kemenangan itu dan kurniakan kepada kita. Kita tak payah berusaha untuk mendapatkan kemenangan itu. Inilah status kamu. Kalau ini adalah fikiran Yesus bagi kita, apakah lagi kalau kita miliki fikiran Yesus tentang hal ini sebagai pemenang untuk orang-orang di sekeliling kita.
Saudaraku, sebagai kesimpulan untuk petang hari ini, waktu kita renungkan apa yang kita boleh baca daripada Markus 13 dan 14, sikap keyakinan terhadap rencana Allah. Penuh dengan keyakinan bahawa rencana Allah bagi kita, bagi kamu, ya, adalah rencana yang terbaik. Nombor 2, sikap kepercayaan terhadap kuasa atau autoriti Allah. Segala sesuatu akan membawa kebaikan. Kita percaya proses hidup kita, pilihan kita, walaupun ya kadang-kadang kita buat pilihan yang salah, tetapi dia tidak menghukumi, tetapi dia mendorong kita, membawa kita kembali kepada perjalanan rohani yang dia mau bagi hidup kita. Kalau kita mau memiliki fikiran Yesus, tahap yang ketiga, kita harus bersungguh-sungguh dalam doa. Dan doa ini bukan seolah-olahnya kata-kata kosong. Tak ada, saudaraku. Doa ini adalah satu perbicaraan dengan Tuhan yang mengenali apa yang ada dalam isi hati kamu, saudaraku. Dan terakhir, apabila kita miliki fikiran Yesus, kita tahu dia adalah pemenang di sebalik penyiksaan itu. Amen. Minggu depan, saya akan berkhotbah tentang pasal 15 dan pengakhiran buku Markus 16. Dan saya sangat fikir bahawa, apa yang telah Yesus catatkan bagi kita dalam buku Injil Markus ini tentang fikirannya, ya, adalah sesuatu yang kamu dengan saya harus mau memilikinya. Fikirannya supaya kita lebih serupa dengan gambarannya. Amin. Mari kita berdoa. Sebelum saya tamat dengan doa ini, saya rasa bahawa saudara, khasnya mereka yang telah dengar tadi tentang teman-teman yang mungkin telah mengecewakan hidup kamu. Orang yang kamu percaya tetapi dia sudah macam ambil pisau dan tikam kamu dari belakang. Saya rasa bahawa petang hari ini waktu kamu dengar tentang hal bagaimana Petrus menyangkal Yesus. Dan mungkin kekecewaan yang Yesus merasa pada waktu itu. Kamu tahu bahawa Yesus selepas dia dibangkitkan, dia cari Petrus dan dia mengampuni Petrus untuk memberikan Petrus satu kebebasan untuk memilih mengubahkan hidupnya bagi Yesus. Sama seperti itu untuk rakan-rakan yang mungkin sudah kamu rasa menikam kamu dari belakang. Kalau kamu pilih fikiran Yesus, dia memulihkan perhubungannya dengan Petrus. Sama, kamu harus juga memulihkan perhubungan kamu dengan rakan itu atau teman itu. Menerusi pengampunan yang sepenuhnya. Saya rasa ini adalah nasihat yang saya boleh beri atas talian ini. Dan saya mau berdoa, mendoakan kamu yang rela untuk menghulurkan pengampunan itu kepada rakan-rakan kamu. Kalau kamu rela, kamu masuk dalam doa ini bersama-sama. Saudara-saudara, inilah tahapnya, inilah detiknya yang kamu boleh hidup dalam kebebasan. Waktu kamu memilih untuk adanya fikiran Yesus dalam hidupmu. Mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, kita berucap syukur. Kita berucap syukur kerana apa yang kita telah belajar
petang hari ini. Kita penuh keyakinan, kita penuh kepercayaan tentang rencana-Mu, tentang kuasa-Mu Tuhan. Dan kita harus bersungguh-sungguh dalam doa kita. Tetapi lebih daripada itu Tuhan, untuk mereka yang sudah ada perasaan atau pengalaman di mana mereka dikhianati atau ditikam belakang oleh kawan-kawan atau teman-teman. Kita berdoa bahawa pengampunan itu dihulurkan kepada rakan-rakan itu atau teman-teman itu Tuhan. Bahawa mereka sudi, rela mengampuni supaya mereka boleh jalan dalam kebebasan fikiran itu. Terima kasih Tuhan buat saudara-saudaraku yang telah mengulurkan pengampunan itu kepada teman-teman mereka. Buat tahap ini mereka, detik ini mereka rasa adanya kebebasan yang datang dalam hidup mereka. Terima kasih Tuhan buat petang hari ini. Berkati semua orang yang mendengar firman ini. Dan berkatilah hidup mereka dalam minggu yang akan datang. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus kita berucap syukur dan sudah berdoa. Amin. Amin. Haleluya. Jumpa lagi minggu depan.